Nikita Mirzani sindir Nagita Slavina, kaya dari keluarga. Nikita Mirzani sempat menyinggung soal kehidupan Raffi Ahmad dan Nagita Slavina. Ia sewot karena menyebut netizen begitu mengagung-agungkan kekayaan pasangan suami istri tersebut. Menurut Nikita, masih banyak orang yang jauh lebih kaya dari Raffi Ahmad dan Nagita Slavina. Ia pun meminta para netizen untuk berhenti melabelkan julukan Sultan kepada Raffi Ahmad. Kali ini, Nikita kembali kesal karena hidupnya dibanding-bandingkan dengan Nagita Slavina. Ia pun mengaku muak karena netizen sering membawa-bawa nama artis 34 tahun tersebut. "Lu jangan ngomong, diketawain Nagita. Enggak ada urusan sama Nagita, diketawain Nagita. Nagita, Nagita lagi, Nagita melulu," ucap Nikita ngomel. Nikita memperingatkan netizen untuk tak terus membawa-bawa nama Nagita ketika membandingkan seseorang. "Apa-apa dikompare, dibandingkan sama Nagita, sama Raffi. Enggak bisa guys kayak gitu, enggak bisa. Kalau mau compare orang, compare dulu sama diri sendiri," imbuhnya. Di akhir video, ibu tiga anak itu menyebut bahwa ia mendapat uang karena bekerja sendiri, bukan dari keluarga. "Kalau gue kerja sendiri, bukan dari keluarga dan lain-lain," bebernya. Video yang diunggah oleh akun IG @rumpigosip, para netizen langsung menyerang Nikita Mirzani. "Ya jelas bukan kelas Nagita dong. Nagita orang baik-baik dan terhormat," tulis netizen. "Bilang aja iri, Nagita punya suami kaya," sahut lainnya.